ziyán elzam der, añí buzáito bóliyóre Atafullah decót goi no faittó. Hé hoiyóre ziyán hotá hoiyé, yíanor babote ekkána hotá hoiyé. 2012 maccúa mani forá giyé goi bicí bare. Aikkafor mazé haçahaçi goródde ottór mazé Aikkafottú maincé telifón gorér, añárar eçé marer, haçer, en hoiyóre. Hé ottór mazé eddin eçé, ótoto bicí bare ecáror baade uggúa miting óiye. Miting óiye de Nolbindar Bocíror góror uore. Héçe Mocarrof Zaman aiyé asé, Daktor Usman, añí, Arif bái, Fonnoparangor Mastor Solim, Nondahári Idris, tará yó asé, bicí bicí asé, tuáñgor tuáñgor manúic ókkol, Nur Muhammod tará, ar zedún 500 hoto zon manúic añára héçe gór yíanor uore miting goijjí. Miting goijjí de héçe 500 maincé speech diyé añára. Fañs zon maincór bútore añí ezzon speech diyé héçe. Héçe zettór mazé bicí haçe, zettór mazé haçer, icára mocára gorédde, manúic, añárar manúic beggúne hoóde fañtire mozbut goríyore, mani mukabela goillé bála óibo, en hoiyé. Héen hoiyóre hoóde parti loi rabata goró. Parti loi rabata goríyore, goró zeto hoiyé, parti loi rabata goijjé Dost Muhammod tará, entú Arif bái tará, añára parti loiyóre rabata goríyore, Mastor Raiful loiyóre rabata goríyore hotá hoiyé. Hotá hoiyé de hondilla, hoóde tuñí mani, añára tuáñre mozbut goillé tuáñttu, tuñí mukabela gorí faribá né? Héndilla hoiyé tará. Ibá hoóde añí faijjum, tuáñra zodi mozbut goró zodi kiyóre faijjum. Kintu añáttu ehón átiyar asé dé, añáttu manúic nái, bicí hom manúic loi añí átiyar gún song gorí dekí dé. Añáttu átiyar ín niyalailé giris di, dui dui ore amottú cúat di, híinolla bicí thiañ foicá laibó. Toi ere baade hín mani niyalaiyóre manúic no tákile, zodi manúic no tákile, mani manúic át hanot loibolla zodi manúic no tákile, mani añára átiyar ín niyalai keén goijjum? Age añárattú átiyar ín niyalai duiyóre hanot loiyóre, ínore ezzonore borak gorí dite, añárattú manúic bes tula foribó. Mani giya manúic bana foribó. Manúic banai baade manúic átiyar ín niyalaiyóre, añára duiyóre, giris diyóre, ítarare di faijjum de, bicí foicár zorurot. Toi tuáñra yó training goijjó de manúic eçe asó. Toi ín añárar ki horór laibo de yían tuáñra hoi no faro né? Tuáñra soddo di gile añí goríbolla toiyar, tuáñra zodi añáre modot goró de gile añí hoi. Thík asé, añí hoiyóre uggúa ítara oke añí hoi diyóre baade yían mazé uggúa speech goillí, goillám fañs zone. Thiañ tulá tuli goijjé de, eçe thiañ nam leká diyé de 1,26,000. Nam leká diyé, faiyé de 25,000 thiañ. Nodda faiyé de 25,000 thiañ. Ar toi ene nodda 25,000 thiañ faiyóre hín loiyóre mani íbare diyé, ar 1,01,000 thiañ hín mani kina, thiañ hín nam leká diyé de ar no fa. Toi no faile kiya, ubaye hoóde añí duwáre thiañ loiyóre maincór training diyé de maincór hábe na añára háiyum né, añárattú dabai hóros asé, bout dhíla hóros asé. Toi mani ki óibo? E 25,000 íbare diyé, toi ar no der. Ar no dile íbaye manúic ó banai no farer, mani átiyar ó niyalai no farer. Toi ar moto uggúa ki goijjé, hoto din, hoto mac baade Moloi Yusuf, Nacaforur Muhammod Ali, Hatanur Muhammod, Pongor Guniri, Soiyod Muhammod, héndilla aró hozzon. Ó giya Enayetullah, Hadir Bilor uwa Mosud asé Enayetullah. Ítara aró hozzon asé héndilla mani giya Pongor manúic ókkol. Ítara beggún miliyóre añí eçé duan besi, añáttu duan asé. Eçé ecár baade lóti añáre bok gorí hoóde ar no besi, no besi, bad de beçai. Ehón añáre loi zagói, loi zaiyóre Prado gari asé, ítarattú beggúnottú. Añctho 10 zon za, Prado gari ó Turafurar murar héçe ekkán saf zagar mazé duri mikká gorí, maincór loi duri mikká gorí za ekkán boiyí. Toi ítarattú foicá toicá asé, uáne hána tána loi za, há. Toi eçé hotá hoó, añár loi hoó, ítara yó hoó. Héen goitte goitte ítara tuáñgor sai sai ere 50,000 leká diyé, 30,000 leká diyé, 40,000 leká diyé, endilla 10,000 leká diyé, Endilla ítara Mokka Zidda sair goríyoré, balan kitab asé de hoçé, Moloi Yusufor átor mazé kitab íba. 200 lak né hodún tiya bóle leká mazé uiththé. Te ítara hoilé de 200 lak óiye engor. Te yar mazé ar 2 mac, 2 mac óiye añáre ar loi zai rakí de, eçé hísabe de ítara añáre. Te er baade ezzone hoóde hoóde yáte dec kini feli faijjum, lorai to gora no foribó, 200 lak riyal tiya óiye. Babai, yá mohón de, íba ki hotá hoilé? Mohón de 800 mota átiyar 1 keci hísabe 800 miliyon bosé buli hoór. Añára íinor giya saiyí de, 1300 mota átiyar 13 miliyon tiya fore, añí hoódde íin beggún mililé 800 miliyon, 13 miliyon dholar banai faribó né, soó na tuñí, tuáñra? Íin ki hoó íin? Te er baade íin ki óibo, no hái faribó né, 1 keci átiyar loi no faribá, manúic háibo ki, íin 200 lak tiya honó tiya no íin. Te er en hoiyé. En hoiyóre baade bout zone bout dila hoiyé, hoi hoi daici. Te er baade ki goilló? Yá RSO re bad di félaiye, nam mani beci de hare, RSO re, RSO re loiyóre ham goríyum buli hoiyóre tiyagun beggún to record gorí bou loiyóre, banaiyé, last or mazé tiyagun dilo de ki ARSA go tuli dilo. Kintu Saudi Arab to Ataullar hontu to enne ani folaiya, folaiya gore tiya hín diyóre RSO re no de tiya hín. Te folaiya ye ki goijjé laimi goi, ite de hín no zane. Ar to ene tiya hín le ki gora foribo de, atiya zura foribo de, ene hontu to mani fena sore era 800 900 atiya faiye. Ente hodún tiya diye hín le utare hodún, itare hodún di. Ar to ene no atiya zuraiye. No mani tiyagun asé, no beggún tiyagun kiyá giyé goi. Eçé keén goijjé tiya 200 lak faiyé de eçé. Ekkán dar mazé 5 lak tiya, yián to Belal or iya, giya, ki hoó, Baggunor Belal, tará ítara hotá no diyum. Hábai mas aiyé, dito no de, iyan hotá asé ya. Mas aiyé hoi, mui dito no de, en hor. Te héndilla 200 lak mazé ítara 50 lak to tiya no fa. Ar to ene tiya hín ki? Namor uore uiththíl de, di bosór no de. RSO re no de, 50 lak hín ítara gom mani ki? Ataullare tuliyóre, ar Ataullare di felaiyóre, dec andor ki gori felai? Bañdi felai. Ar to ene, te eçé mastor saibor ki kosuri asé? Abbe 50 lak tiya fai dire, 50 tiya ladi mastor saibore dito buliyóre, kessú manúic banaiyóre átiyar accíl. Ar to ene ítara héçe experience asé de manúic, ham kessú no óito né, te tiya no dile ite ki goittó? Mace, te den tole añára no goi, añára tiya nai, añára to háite fari na, añára keén gorí lami goijjum. En gorí no gorí, cúm mari tákiri, RSO ye kessú no gorí. Te ítara 2016, 2017 feçai átiyar hodún loiyóre, 800 900 kuri átiyar hodún, manúic hodún laçi suça loiyóre zaiyóre, deccanor mazé goliyóre, abu zabu baijja zaijjai, manúic hodún dec bar gorí niyalai felai. Yián mastor saibor hozuri ki óiye de? Ekka hoó sai, e practical hotá, átor hotá hoi diye. Ar to ene tiya dibo hoiye de, RSO re, RSO re banaibo hoiye, tiyagun tuille hoiye, dóriya, ARSA buli hoi, Alikin buli hoi, Ataullar di felaiyóre, deccan hótom gori felai. Iyan mastor saibor hozuri ki óiye de yián hoó sai. Tiya sára kessú lore né? Ke tiya sára kessú ham ó né? Ehón aiyó sai, Allaye di diri, añáttu de Muhammad nu accíl. Ar to ene, er giyan ni, Ruáingar party tinuwa ya, tinuwa zine giya gorer, tinuwa miliyóre RSO re to kaite dibo na sai. Hende átiyar udu faiye de Bormare maro dóro. 2000 manúic solibolla añára calculation gorí sai de, ehón 2000 manúicor façe mala maile 5 koti tiya mace bajet lage. Iín demakor mazé calculation no aní bútore lorai goró, jihad goró, átiyar maro, en goile buli ki? Ene mari moto duri de ele buli ki? 2000 manúic zodi añára zodi neme tai neme nai, neme to tulo di continue sitek gorí lorai gorí zai de óite gile, ar to ene añára zodi ene diyan tinan sairkan de neme le fari de gile, iyan ekkán añára zaga no óibo né? Te iín goitte tiya bajet lage de, bajet hono der? To mastor saib zodi bajet iba 5 koti tiya bajet banai no fare, etodin no lamibo. Iín faisala. Héçe tiya sára, bajet sára, manúicor hotár uore, Ataullare lamai diye fán goríyore, mani, héçe zaiyóre decán mari felaile, otodin bodnam goríbo diri, RSO ye báñgi de decán en hoibo diri. Hodún manúic, obuz manúice, hána sók abu zabu galali gorí diri. Iín ki? Iín añára ehsán no gorí. Ar to ene bajet banai baade lama foribo de. Yá to átiyar faiye, alhamdulillah, Allaye diye. Ar to ene yá bajet lage ruwa, bajet loi bazi giye. Mastor saib hotá zindigi to lami, Tiañ zodi bajet tuáñra 5 kuthi tiañ dóri bajet banai añáre dile, ar tuáñra añáttu manúic, añáttu giyan óni, tinin zodi manúic banai óiye ehón, mor permanent hábaibolla 2000 manúicoré 5 kuthi tiañ laibo. 2000 manúic façaila, façaila mane. Tiañ hín zodi koume di fare, noóile añí mehénnot gorí de honó dece de óti gile, toi mane ki, añí lamiyum de. Toi yá tui añáráre ar usure honíke foicá 5 rupiya añárar Rohingya koum no der. Bana cere gala tare rasta kúli raikké bar kúltu. Itar hoódde tuáñra manúic bana bana tala tala rakó. Tuáñrare 30,000 manúic bana faille, tuáñrare hé samade soru samane diyum, háibolla mane siso diyum. Te añára to ar zonor giyaró sola forer, mane, modol loiyaró sola forer, itar zendilla program de, ar to program ibára sola forer diri. Tuáñra zodi 1000 manúic, 1 lak manúic zodi gal baijja baijja gore, en goro, on goro, hoile ki kessú no óibo, tiañ no diyore, tel no dibo, moica háite zaile kessú no óibo. Program sára, honó ekkán mani endilla background sára, hána ekkán dec loi mukabela gora, hodún uggúa party loi mukabela gora, hín ende asan hotá no hín, hín logic hotá no hín, unlogic hotá hín. Ar tuáñra budget banai bade laba foribo. Buzí faijjó né? Ende tuáñra horak hoi fariba de, gal baji fariba de, kessú no óibo. Ar tuáñra añárar program, añárar program bidecóttu zendilla der, héndilla program añára solir, einor uore entezar gori tákir. Ar tuáñra kessú no diyore, budget sára, honó ekkán background sára, ar tuáñra ín ki? Larai goro, en goro, en goro, ín ki? Ín añára accept no gorí, ín hotá ín. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.